Molweni, nguSive lona kwakhona. Masiqaliseni. Masithi sinoxande. Masizobeni uxande wethu. Ngoku sizawufaka nemigca odibanisa iikona zethu. Le migca kuthiwa zii-diagonals ngesiNgesi. NgesiXhosa yimigca exwesileyo. Ubude bayo ngu-h, ububanzi bayo ngu-w. Kule vidiyo ndifuna nibone uba oonxantathu aba sibenzileyo bane-area elinganayo. Ndiyathemba uba i-area niyayikhumbula uba yintoni. Linani esilifumanayo xa sinogcwalisa yonke le ndawo ivalelwe ngulo xande ngezinto noba zizinto ezinjani. Inoba xa nijongile nicinga uba lo usezantsi nalo uphezulu unxantathu bayalingana, kwaye nicinga uba laa asemacaleni onxantathu bayalingana, kodwa inoba anisoze nivume tu eyoba bonke abanxantathu bane-area elinganayo. Kufuneke sifumane i-area zabanxantathu nizobona uba bayalingana. I-area yonxantathu liqhezu u-1 phezu ko-2, umphindaphinde ngo-b omele i-base okanye umgca lo osezantsi, kwaye umphindaphinde ngo-h omele ubude. Masiqaleni ngale isezantsi. Sineqhezu u-1 phezu ko-2, sizamphindaphinda ngo-w ngoba u-w ngumphantsi, yi-base yonxantathu wethu. Sizogqibelisa ngophindaphinda ngeqhezu u-1 over 2 no-h. Nantso ke ke area yonxantathu wethu wokuqala. Masenze aba besibini ke ngoku. U-h uzoba yi-base ke ngoku ngapha kulena, kwaye ubude buzophela ingu-w, kodwa ekugqibeleni siphela sifumana u-1 phezu ko-2 umphindaphinde ngo-h umphindaphinde ngo-w. Sivumelene uba le iphezulu nale isezantsi iyalingana, nala asemacaleni ayalingana. Ngoku niyabona uba ndenze i-area yale isecaleni nale yasezantsi, ndafumana uba ezi area ziyafana. Noba sizibhale ngendlela engafaniyo, ekugqibeleni zizasinika impendulo efanayo. Loo nto ithetha uba bonke abanxantathu bayalingana. Ndiyacela uba ikhona indawo endinilahle kuyo nibuyele umva, ngoba ibalulekile uba nikwazi uyibona nani le nto yoba kutheni belingana bonke abanxantathu. Enkosini.